Primeiru-Ministru husu sidadaun hotu labele soe lixu arbiru, hodi proteje biodiversidade tasi nian no dezenvolve ekonomia azúl. Timor-Leste selebra Loron Nasionál Tasi ba dahuluk iha loron 5 fulan Juñu ne'e. Loron ida-ne'e estabelese husi governu liuhusi rezolusaun númeru 67/2025, ho objetivu atu proteje biodiversidade tasi nian no dezenvolve ekonomia azúl. Selebrasaun ne'e la'o hamutuk ho Semana Nasionál Oseanu husi loron 3 to'o loron 8 fulan Juñu. Atividade sira-ne'e hala'o iha Dili, Ataúro, Lautém no munisípiu kosteiru sira seluk. Durante partisipa iha atividade karavana no Desfile do Oceano, ne'ebé hahú husi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun to'o Praia dos Coqueiros to'o Largo Lecidere, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba sidadaun hotu atu labele soe fo'er arbiru, hodi proteje biodiversidade tasi nian no dezenvolve ekonomia azúl. Mudansa klimátika, ha'u buat sira-ne'e hotu. Maka ita tenke kuidadu ita-nia tasi. Tanba tasi maka bele prodús oksijéniu. Moras oioin mosu iha mundu tomak. Ha'u kontente haree jovens barak tebetebes. Maibé, favór ida, kuidadu ambiente, hadomi netik imi-nia rain ne'ebá. Soe sasán arbiru. Iha komunidade sira mós hanesan. Husu ba xefe suku, xefe aldeia sira, joven sira, para halibur fo'er, liuliu plástiku, halibur iha fatin ida, hodi kareta sira tula tiha. Tanba tasi maka ita-nia rikusoin mós. Ita labele estraga tasi. Tasi mak sei fó vida mai ita. Imi kala rona ona, iha Ataúro ita sei estabelese sentru ida ba estudu ba rikusoin iha ita-nia tasi laran, biodiversidade. Tanba ne'e, bainhira komesa hahú, universitáriu sira sei bá, joven sira sei bá, ferik-katuas sira mós sei bá, hodi koñese uitoan rikeza iha ita-nia tasi laran, biodiversidade ne'e. Atividade prinsipál ba selebrasaun ne'e, governu organiza programa oioin ne'ebé envolve komunidade, estudante no parseiru sira, hala'o limpeza jerál, hamoos fo'er no plástiku iha tasi ibun sira, tara bandu, karavana no desfile no seluk tan. Atividade karavana no Desfile do Oceano ne'e partisipa husi estudante, sosiedade sivíl no munisípiu sira. Karavana no Desfile do Oceano parte kategoria eskola nian, Koléjiu São João Paulo VI mak sai manán-na'in dahuluk, no parte kategoria sosiedade sivíl Universidade da Paz mak sai manán-na'in dahuluk, no parte kategoria munisípiu Manatuto mak sai na'in dahuluk, no parte kategoria favoritu Manatuto mak sai manán-na'in. Benvinda Ximenes, Simeão Ximenes, GMN.